Tuanin sekadi sapunika taler undang-undang perkawinan sekadi makin sampun yang sampun pandem makin dari sapunika bakal nanti bakal rekenjekan kalah makin tanggal 13 Desember 2023 secara simbolis pekelik bakal warga Dane Jagi aja ini ya Makis Panes Ring Banjar Strongga Desa Tong Bayan sane wau kan wenten pinunas semetone saking songan mungkin wayan sampun mirahi masih tapi bapak selaku mewakili keluarga belum masih yang mentakun sareng wayang mampan wayang lakar unasa itihe kejadu yang kepangesareng dianggang sareng semetone ring songan bapak belum masih mentakun sareng wayang. Nah, sane wau sampun masih meragian sareng bapak ne wayang sareng nenek ne wayang sampun api pinunas ne semetone saking songan mana jelas kuning niki bekasnya kan ring wayang niki apisanan sareng paling mading dianggar mungkin yang apa nunas sareng wayang sampan ada pinunas semetone uling bertentu nah wayang kengken nah aku memang wayang nah deman wayang aku mulian uling kepaksa nah pembener ban aslinya bapak ban nah ngeladurang adanya nabi pinunas raraman ipuni semeton ipuni saking sesuatu iki bapak lunas sareng wayang pada dipunang itu ajar wayang kengken nih pembener adanya bapak nih apa mulan ulian demen apa mulan ulian kepaksa apa ulian kengken nih nah dulu jadinya bapak itu pengawang ini wayang itu sareng anggul nih nyambung ini awang aja di songan semeton sareng ten sareng putih